Hello, Christa thisan jal a sopi deitah te ho, nabonchauvin nikho pha kahin peuve. Pathen in na umpi tauhen, kakipah e. Jani in jong video chomcha kahin semin, hichu ave nailou ho anoiya hin a link kahin koi e. Tuni hin Pathen thun chomcha ana kitilkhou u hitin, tulai tah a hi kaseikhel lou le, muntin gamtin a hi ina toh lai u hiding ahin, konkhat chu changham, konkhat chu phailei, hiti ho natoh lai hiding katahsan in, hijeh hin natong ho ding gelkhohna in tiu te, tuni i topic diu, i thupi diu hi. Natong ho ding gelkhohna in video chomcha kihoulimna ana nei u hitin, hiche ni dinga i pansahna diu Bible chu, Danbu, Israel te Pakai Pathen in dan ana pehna, Danbu nina bung 24, chang 14 le 15 anoi lang chu i suhsim sim diu ahi. 14na ahin, na khosung uva chenga Israel hihen khopem hile, vaicha genthei lhacha natong chu jobol dauvin, loupina Pakai chang tahen. Hichea asei bangin, ginchat phah lou helin eijong natong ana kihin. Natonga i chena ho ahin, sangam khat tong dinga i kigotna ahin, velte ding jong nom lou u. Ahivanga chula sangam khat val di o, val hih di o, alet dan hi val ve ta, ti lungnom lou tah a na ana kitong. Hiti ho hi aum nom ji. Hijeh hin, sun nilhum hile i natohna ahin i lunggel anom pon. Tun vang tong thei in akium pon. Ajo khat le hiche ho tabang hi ka nam sunga aum dem ti hi kagel jin ahi. Hijeh chun ka sopite ho, sun nilhum hela vaicha genthei khat in na atoh a, lungnom lou tah a lungset pumpuma na atoh chu, vaicha genthei te khotopa Pakai Pathen chun alungsung amu ahi jeh a, ama jal a chu lou neite, thagoi te chu Pakai Pathen in gotna apeh thei ahi. Hiche chu ana mu jeh a, Mosi in amite chu hitia chu ana sei ahi. Hichun ka sopite ho, lou natong ho hi atoh diu mun ho jong chu kicheh tah a, amaho lunglei na hiding. Hitabanga chu na i tohsah diu ahi. Ajeh chu, eiho amaho banga chu i kigel teng le lungnop louna tamtah na nei kha ding ahi. Hichun ka sopite ho, ka toh thei talou vang hin, natong ho ding kagel jin ahi. Janin jong, natong ho chu en kahonpi un ka gathahpi uvin ahile, kalung anop dan kahung kile chun, kalou natong ho chu, oiva tah in kalou mun a abung uve ti chu kahen ahile, lungnom sel in ka imun ahi. Banjom in, Bible chang chu aban che kit u hitin, chang 15na chun, niseh in nilhum man, tohman asan lom peuvin, loupina Pakai chang hen. Konkhat in, ginchat phah lou beh hin ka fans ho vang hitabang ding chun kadei pon, um jong um pouvin atin, keini kilou le, kiphatsei kahi pon. Konkhat hi sum chu i gasei lou le mi pelou. Kimuto jong le i seilou jeh a chu eipelou. A in a i vel che che jong le chun, itiham, i peh nom thim lou tabang. Natong ho dinga sum peh ding chu alodoh sa hin ama jong le sei che che ding, vel sei sei dingin aumin. Hiho hi i bol lou diu ahi. Ajeh chu ngaichat khat anei a, mi vaicha, mi genthei akihi lou vai le chun, hia chun nalou a chu sum kahung lo lou ding ahi. Hichun nalou a sum lo a kahung chu avat khat suhbulhin na ding le, kuni ja hetnam jing in jan in kichohna dinga kahung lo jong hithei ahi. Hia chu lunggel thuh tah nei a, ajeh chu eiho Pathen hi vaicha genthei te khoto them Pathen ahi jeh a chu eihon jong i lou uva bunga natong ho ding chu i gel uva, ahithei le bon lou mun a nikho tha i hop diu ahi. Ajeh chu in lam a jot teng ule kipah tah a, aji acha, a insung mite ho toh sum chu avat a kichoh thei diuva, akilhut chu amaho dinga kipana ahi. Hichun ka nam mite ho, vaicha genthei i khoto diu ahi. I lou a natong ho i lunglhai diu ahi. Hia chu nilhum man ati ahi. Nichonsah ding ahipoi, Bible thuhil dungjuia nilhum ma atoh man asan diu lom chu i peh diu ahi. Hichun tunia i het khamkham a Pathen thu i seinau hichan in chai utin, asao jong la upload ahin, avel a i kimuto kah lai seuvin, Pathen in i umpi cheh tauhen, kakipah e.